Halo guys, jumpa lagi dengan saya Nana Bule channel. Kali ini kita menjebak burung ya guys ya. Oke, dengan jaring sutra. Kali ini lokasinya ya di wilayah Tangerang guys ya. Oke guys, ini jaring sutra ukuran 20 meter, panjangnya dengan lebar 3 meter guys. Yang mudah-mudahan dengan cuaca cerah ini ya mendapat hasil yang baik guys ya.